so much blessed to have you as my sheep. I pray that God will multiply your talents, anoint you more, give you wisdom and favor in all the things that you do, and I pray that soon God will give you your next week. Happy birthday! I will never make it through without you. Without you, I can't rest, I can't fight. All I need is you and I. Without you, Happy birthday, Jaime. God bless. Ayun, I'm praying for more of God's presence to be in your life. And I'm praying for more of His wisdom to be with you. Protection and favor. And syempre, yung guidance and how you're going to lead your life and yung mga people na in-entrust sa'yo ni God. And good health, syempre, for you and even for your families. And yun, may continue to strengthen you. Many has been blessed by your life in your serving, and many more will be blessed because of you. God will continue to use you and remain strong, stand still, and be the man of God. And God bless you and happy birthday. More years to come for you. Bye-bye. Happy birthday. Hindi ako nabubusog sa thank you. Thank you, hello. Ay, buntag na. Paginaot ko nga ang imuhang adlaw nga natawhan. Ang Diyos kanunay makiguban kanimo. Nagpasalamat ko nga yatagan ko sa Diyos ug usa ka anak nga mahuna-hunaon sa iyang mga ginikanan. Bisan pa sa iyang labaw sa tanan sa tag-iya sa itong kinabuhi. Mahinaot ko nga ang Diyos kanunay makig-uban sa imong kinabuhi nining adlaw ug ang Diyos usab magapahaluna sa taas pa nga mga adlaw. Ang tanang pabor ug iya kanunay nimo maangkon ug salamat kayo sa Diyos nga kanunay ang Ginoo naghatag kanimo og kusog, naghatag pag kalipay nga walay ikatandi pa nga kalipay. Og nakapit kanunay sa imong kasing-kasing na kanunay nagapaluyo sa mga pag-ampo sa tanan-tanan nga kaayo sa Dios sa atong pamilya. Og God bless ug happy birthday. Ano sa tayo dali?